Anak flu batuk, jangan buru-buru minum obat ya bun. Solusi buat anak yang susah minum obat ketika batuk pilek dan radang tenggorokan: minum madu purba naga, bikin hangat nyaman di tenggorokan. Ramuan madu herba alami untuk atasi infeksi saluran pernapasan dan masalah lainnya seperti flu, batuk, demam, insomnia, dan lain-lain. Sudah PPOM dan sertifikasi halal ya bun. Tunggu apalagi, check outnya di Keranjangku ya bun, mumpung ada potongan harga dan gratis ongkir.